Governu Japaun iha komitmentu pozitivu iha setór hotu, hodi suporta Timor-Leste adere ba ASEAN. Ministru Estadu Negósiu Estranjeiru Japaun hala'o enkontru ho Prezidente Repúblika, hodi ko'alia kona-ba apoiu oioin ne'ebé Japaun oferese ba Timor-Leste iha área seguransa no formasaun sira, hodi prepara Timor-Leste adere ba ASEAN. No enkontru ne'e rasik realiza iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili, kinta-feira loron 6, fulan Jullu tinan 2023. Mai mak tiha hotu STK. Então, recebi a recomendação concernente a apoio em várias formas com relação à cooperação com o Japão. Especificamente, recebi a colaboração para a adesão do Timor-Leste para a ASEAN. Assim, gostaríamos de trabalhar de forma positiva. もちろん我が国もですね、近いとしてサポート。 Durante enkontru ho Prezidente Repúblika, Ministru Estadu Negósiu Estranjeiru Japaun reprezenta Governu Japaun transmite intensaun no ba kolaborasaun profunda kona-ba kestaun rejionál nian no komunidade internasionál. Reportajen Selfiana Kai, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.